Hola a todos, ¿qué tal estáis? Bienvenidos una semana más a Unboxing Plus. En el vídeo esta semana vamos a hacer el unboxing y la review de un tostador de pan de la marca Taurus, modelo My Toast. Y dirás, ¿qué diferencia este tostador del mío? Sigue viendo este vídeo para que encuentres la diferencia. Seguro que no te deja indiferente. Pero antes de ello, os voy a invitar a que os suscribáis a este canal, en el botón que hay más abajo del vídeo, y actives la campanita para no perderte ninguno de mis vídeos. Y ahora sí, ponemos la intro y empezamos. Bueno, y antes de empezar a hacer este fantástico unboxing de este fantástico tostador de pan, he de decir que nuestro fiel amigo Cooter, el que tenía antes, ha muerto. Y le vamos a sustituir. Esto parece un unboxing dentro de un unboxing. Pero bueno. Vamos a abrirle. Aquí. Esperemos que este no se me rompa. Vale. Vamos a abrir esta caja, pero antes de ello, como siempre, vamos a ver qué es lo que pone en la caja. Modelo Taurus, el My Toast. Tiene 7 niveles de tostado. Función extra de elevación. Es decir, cuando... Esto viene muy bien porque cuando saltan las tostadas o se salen fuera o se quedan abajo y no llegas. Bueno, pues con esta función lo elevas más y la puedes coger bien. Función de stop, bueno, eso lo tienen todos. Y esta es la diferencia de este tostador al que tienes en casa. Que tiene una ranura extra larga, es decir, 4 centímetros de ancho por 26 centímetros de largo. Es decir, aquí puedes meter todo tipo de pan. Ahora lo veremos. Por este lado, bueno, lo mismo. 1000 vatios tiene de potencia. Y bueno, vamos a abrir. Bueno, qué bien corta. Se nota que es nuevo. Por aquí. Típico cartón protector. Tostador. Haremos por aquí. Y a ver. Aquí ya no viene más. Y los papeles que incluye. Modelos y garantías. Garantías también serán los servicios técnicos en cada país. ¿Sí? Y manual de instrucciones. Viene un manual de instrucciones en muchos idiomas, pero esto tampoco tiene tanto misterio. Meter la rebanada de pan, dar a la palanquita, poner como lo queremos, si me ha tostado o menos tostado, con la ruletilla y poco más. Por este lateral, bueno, enchufe suco. Voy a abrir para que lo veáis. Enchufe normal y corriente. Taurus My Toast. Esta es la diferencia. 2 centímetros. Es que son 3 dedos. Caben 3 dedos. 4 centímetros de ancho por 26 centímetros de largo. Aquí puedes meter cualquier cosa. Una rebanada extra grande de estos de pan grande de pueblo y súper gorda. Aquí puedes meter lo que quieras. Vale. Por este lateral, bueno, el recoge migas tendríamos.
Estas amiguitas que se van quedando en el fondo, con eso se limpiaría. Vale, por este lateral, bueno, pues otra vez ponerlo de Taurus My Toast. Y esto, que es lo que nos interesa. La potencia que la queramos poner. Tiene estas 7 velocidades. A cuanto más lo subamos, más tostado quedaría. Botón de stop. Y para elevación extra. Aquí apretaríamos, ya cerraría la pestaña y la elevación extra tenemos, si damos, sube la bandeja trasera. Y bueno, pues por aquí detrás tiene estas 4 pestañas que meteríamos el cable por aquí y sería pues para recoger el cable y que no anduviera suelto. La teoría es que esto va por aquí y esto tendría que salir por aquí, así, así sí, ahí. Vale, y a partir de aquí pues ya lo vamos metiendo por esta pestaña, esta otra, y se quedaría totalmente recogido. Se ve pues, de muy buena calidad, porque apretas y no cruje. Bueno, pues, buena marca, Taurus es buena marca. Me gusta el diseño que tiene, muy bonito. Y lo más importante, que haga buenas tostadas. Porque anteriormente a este tenía otro, eso sí, claro, me costó, no sé si fueron 10 euros. Pero le ponía esa velocidad, por ejemplo, 3, y a lo mejor unas tostadas te las sacaba totalmente negras y las siguientes totalmente blancas. Es decir, hacía lo que le daba la gana al tostador de las narices. Este podremos hacer unas buenas tostadas para buenos desayunos y a la vez en buen pan grande. Es decir, podemos meter lo que nos dé la gana aquí con esta abertura tan grande. Podemos meter lo que queramos. Por aquí debajo pues aparece que es el modelo My Toast versión 2. Serían 1000 vatios de potencia, tendría a 240 voltios, lo normal por aquí, y que está construido aquí en España. Y bueno, mucho que lo aprieto, no cruje, las teclas son suaves. Me gusta este tacto. Además, este tostador tiene un hermano mayor, el Taurus My Toast doble, es decir, 2 ranuras extra grandes de 4 por 26. Tendríamos esta ranura extra grande y a su lado otra, totalmente en el mismo aparato. Ya, si con esto flipamos a tostar rebanadas súper grandes de estas de hogazas de pan de pueblo, de estas enormes, con 2 tendríamos todo hecho. Ya es hacer un desayuno rápido y a lo grande. Y hasta aquí el vídeo de esta semana. Espero que te haya gustado y te haya parecido interesante. Si necesitas saber algo más de este Taurus My Toast, ya sabes, como siempre, escríbemelo abajo en los comentarios. Además, te invito a suscribirte a este canal, a darle un like y a compartirlo por tus redes sociales. La verdad que me ayuda muchísimo a seguir subiendo contenido. Nos vemos en un nuevo unboxing la semana que viene. Ser felices.